Vinaka na mataka vinaka edai vei keda na vakarorogo tiko mai. Kila ni matata tiko vei keda na lesoni eda rogoca tiko, lesoni rogo levu. Ia au nanuma meu vukei keda na rarama ni lesoni vinaka oqo, ka vukei keda tale ga ena draki ni bula eda lako curuma, ena draki ni bula tale ga eda tu kina. Sa rui bibi vei keda noda raica na Kalou oqo ena vuku ni lesoni oqo. Kau biuta kina e dua na ulutaga, na noda valuta na bula ni kocokoco. Valuta na bula ni veivakalolomataki. Nomu valuta na bula ni nanumi koya ga vakai koya. Au kila e dua na bula oqo sa dau da tiko ena dua na vuravura ka levu na ka sa tu a voliti keda. E dua na ka oqo meda na qarauna sara vakavinaka. Baleta ke da sega ni qarauna, ia e rawa ni yaco vei keda e dua na vakacalaka levu, e rawa ni da vakavuna noda bula, noda vuvale, ke da sega ni valuta na draki ni bula oqo. Au nanuma tiko na ka e vosa kina na Kalou vei Eparama. Ke da raica na Vakatekivu na kena wase e 18 na tikina e 19. Rogoca na ka e vosa kina vei Eparama na Kalou, ka vosa kina vei Eparama ka kaya, mo kaya vei ira na luvemu kei ira na nomu mataqali. Tukuna vei keda na iVola Tabu, niu sa kilai koya, ni sa vakaroti ira na luvena kei na nona mataqali, kei ira era muri mai, era na vakabauta tale ga na sala i Jiova, me ra kitaka na ka dodonu, ka ia na lewa dodonu, me vakayacora kina vei Eparama ko Jiova na ka a vosa kina vua. Vei keda na mataka vinaka edai, qo dua na ivakaro ka a biu vua na qase ko Eparama, ka da vakabauta ni da sema kece i kea. Qai lako mai vei ira na Isireli ka vosa tiko kina o koya, mo vakananumi ira na luvemu, vakananumi ira na nomu mataqali era muri mai, me ra cakava na ka dodonu ka ia na ivalavala dodonu. Ia ka talei tiko vei au na tikina oqo, baleta na sega ni dua, qo dua na itatau ka a biu vei Eparama. O koya na noda qase, ka da donui mai oqo, sa i koya na sala i Jiova, kitaka na ka dodonu kei na lewa dodonu. Ia, eda rogoca tiko na noda lesoni ena mataka vinaka nikua, e dua na tui, kele matata vei keda na lesoni vinaka oqo. Na tui ko Eapi, na ikavitu ni tui ni Isireli. He was the seventh king of the Israelites. Gauna sa ra mai wasei rau kina o Isireli vata kei Juta. Io, e talei ni da rogoca ka ra vola tale ga o ira na commentary, he was the ever worst king. Na tui veiliutaki ca duadua. Au nanuma oqo na tikina, au nanuma meu vakabibitaka vei keda ena mataka vinaka edai, e cavuti tiko na bula i Eapi, na iVola Tabu e tukuna, he was the worst king. Oqo na tui veiliutaki ca duadua vei ira na Isireli. Io, me da qai sarava na ka eda wilika na lesoni nikua, mai na nona veiliutaki ca sa qai vakawati tale o koya kei na dua na marama e sega ni qarava na Kalou ko Jiova, sa qai tovolea me curu mai na nona Kalou, me mai qarava tale ga na tui oqo kei ira na Isireli. Tukuna vei keda na iVola Tabu, kevaka da rogoca tiko na mataka vinaka nikua, ena tikina e 25, e vola sara tu ga kina i kea, na marama oqo, o Jesipeli, o koya ga ka vakavuna na nona ca ko Eapi ena mata ni Kalou. Ia da qai wilika na ivakarau e rau cakava o rau na lewe rua oqo. Vakarau rerevaki, vakarau vakadomobula e rau cakava. It's only because of their selfishness. Ena nodrau raici rau ga. Ena nodrau kauwaitaki rau ga. Ena nodrau nanumi rau ga kei na ka me baleti rau. Sa yaco kina e dua na itovo veivakalolomataki. Veibeci lolovira e rau cakava, ka me basika kina na nona mate, e dua e sega sara tu ga ni kila, e dua e kila ga ka rokova tiko na ka ka solia vua na nona Kalou kei ira na nona qase. Ka da rogoca tiko ena mataka vinaka nikua na lesoni nikua, ka da raica kina na veika vuni e dau tu kina so ka dau qai basika ga ena ka era cakava. Io, da raica na lesoni nikua, e talei tiko ni da raica na tui ko Eapi, o ka me, eda raica, o koya e dua na tui. Ka tiko ena dua na itikotiko vakatui, palace. Da vakasamataka mada na tikina. E dua na tui e liutaka, e tui ira na nona tamata, e tui ira vakarorogo vua, tui vei koya na iyau, tui vei koya na vale, tui vei koya na ka kece. Io, e dua ga e tiko voliti koya ga next door, e dua ga na turaga, tukuna vei keda na iVola Tabu, e dua voli ga na ka e tiko vua. Da qai vakasamataka mada na ka e vosa kina na iVola Tabu. E dua e tiko ga vua, e dua ga na ka e maroroya toka o koya, e dua ga na were ni vaini. Io, talei ni da qai rogoca tiko, na tui oqo sa dau raica tiko na were ni vaini oqo. Raica tiko na were ni vaini oqo na kena totoka. Na kena rairai vinaka, na ka e solia mai, na ka e teivaki ena were ni vaini oqo. Tukuna vei keda na iVolatabu, sa dau raica voli na tui oqo. Ia sa dua na siga sa biuta i lomana na tui oqo me sa lai raici Nepoci me volia na were ni vaini totoka oqo. Da qai rogoca ni da rogoca ena mataka vinaka nikua. Tukuna, he offers a pretty good deal. Tukuna vei koya, au rawa ni solia vei iko e dua tale na were ni vaini vinaka. Ke sega ni were ni vaini, au rawa ni sauma vakailavo vei iko na kena value. Ya na ka sa offer-taka o koya vei Nepoci. Io, na leqa e tiko, da qai rogoca na lesoni a vosa kina na qase o Nepoci. Na ka leqa e tiko oqo, na ka ga ko solia vua, na ka ga e tiko vei Nepoci, na ka ga, na iyau duadua ga ka solia na Kalou vei ira na nona qase, ko e maroroya tiko o koya, ka vosa kina o koya vei koya, ka vaka me da wilika na Vunau ni Soro, Leviticus. Vunau ni Soro wase 25 na tikina e 23, kaya vei keda na iVolatabu, na iwasewase kece dau soli vei ira na mataqali Isireli, tukuna na iVolatabu, era sega ni vakatabui, era sega ni vakatarai me ra volitaka na veika e solia vei ira na Kalou. Kevaka mada ga era sa dravudravua, e rawa ga ni ko na volitaka vei ira ga na wekamu, me rawa ni tiko ga kina ena loma ni nomu mataqali na iyau oya. Sa kena ibalebale vei keda na ivavakoso eda rogoca ena mataka vinaka nikua. Naboth cannot sell his vineyard. Dina mada ga ni offer-taka vua na tui ko Eapi me sauma vakailavo. Rogoca na ka e tukuna o Nepoci, kau nanuma meu vakananumi keda kina na mataka vinaka edai, tukuna o koya, me kakua sara vei au ena vuku i Jiova, meu solia vei iko na nodra ivotavota na noqu qase. Kena vavalagi e vaka toka, the Lord forbid that I should give you the inheritance of my fathers. Me kakua sara vei au. Sega ni raica o koya na Nepoci na nona itutu vakatui. E raica o koya na Kalou ena veika e yaco oqo, ena veikerekere oqo. Sega ni veikauwaitaka o Nepoci na itutu e siro sobu mai kina o koya, ena itutu e siro mai kina o Eapi. E raica o koya na ka e solia vua kei na nona kawa na Kalou. E raica o Nepoci na nona vuvale. E raica o Nepoci na wekana. E raici ira na nona kawa era muri mai. Oqo e duadua na ka e solia na Kalou me ra bula kina o koya, bula kina na nona kawa. Sa i koya wale ga na isolisoli oqo. Au nuitaka vei keda na mataka vinaka nikua, eda na sega ni vakawaletaka na ka e solia na Kalou vei keda. Na ka e solia vei Viti na Kalou me maroroya ko Viti. Ena ka sa votai oti tu ka sa vakatabui oti tu ena vanua oqo, vakatabui tu me nona ga na Kalou. Kau nuitaka vei keda na mataka vinaka edai, me vaka sara ga e vosa toka o Nepoci, me kakua sara vei au. Kakua sara vei au ena yaca i Jiova. Kau nuitaka ni da na dabe na rairai oya, eda na dabe na vakasama oya, ni da na sega ni solia na veika e tu vei keda ka sa vakatabui me nona na Kalou, me nona duadua ga na Kalou. Ia sa vuqa na gauna eda lako curuma tiko na gauna bolebole vinaka oqo. Ena tovolei me voli na ka e nona na Kalou me taukena. Kau nuitaka ni da na sega vakadua ni da na laiva na ka e vosa kina ko Nepoci, me kakua sara vei au ena yaca i Jiova. Sega ni raica ko Nepoci na ilavo. Sega ni raica tale ko Nepoci e dua na ka me kena isosomi, na ka e solia vua na Kalou. Koya e maroroya ga o koya na ka ga e solia na Kalou, na ka oqo meu maroroya. Ia vakacava o keda ena mataka vinaka edai? Sa kena ibalebale e dusia tu vei keda na ivalavala ca ni nanumi koya. Na ivalavala ca ni kocokoco. Na ivalavala ca ni yalo ca ka dau cure cake mai ena nona vakasama e dua ena vuku ni saumi taro. Ia da qai raica na lesoni e rogo vei keda nikua. E sega wale ga ni cudru na tui. E vola sara ga na iVola Tabu, a sa yalo bibi qai yalo ca. Io, e talei ni da rogoca tale ga, e sega ni vola na iVola Tabu ni tu vakataka ko Nepoci na ka e cakava. E vosa ga na iVola Tabu ni yalo bibi qai yalo ca. Ka sega ni tukuna na cava ena cakava o koya ena vuku ni yalo e lako curuma. Eda raica ga ni vola na iVola Tabu ena tikina e 4, a sa davo sobu ena nona imocemoce, ka vagolea tani na matana, a sa bese ni kana. Au dau vakasamataka toka na ka oqo era dau cakava ga na gone. Sa ra dau bese ni dua na ka e soli vei ira, so na gauna era ravuta sara ga ni kana. E? Rai vakatikitiki, a ka oqo era dau cakava ga na gone. Eda rogoca toka na lesoni nikua, e dua na tui sa cakava na ka oqo. Yalo ca, yalo bibi, tukuna vei keda na iVola Tabu, sa vagolea tani na matana, A sa bese tale ga ni kana. Cava vakadua na nona siga na tui oqo? Because he was, tukuna vei keda, because he could not have what he wanted. E dua na ka e bureitaki vua ena siga oya, yalo ca sara ga kina na tui vinaka oqo. Io, qo na vuna eda vakavulici kina, kau vakabauta ni qo na ka eda dau vakavulici ira kina na luveda ena veigauna kece. Na noda dau vakavulici ira ni sega ni soli vei ira e dua na ka me ra kakua vakadua ni dau yalo ca, me ra ciqoma, baleta e tiko na kena inaki. E tiko na inaki e sega ni soli kina. Ya na vanua eda tovolea kina keda na itubutubu, meda dau vakavulici ira tiko na gone me kakua kina ni tiko vei ira na yalo ni koco, kakua ni tiko vei ira na yalo ca, na yalo ni nanumi koya ga ena gauna e sega ni soli kina. Ia da rogoca tiko na mataka vinaka edai. Qo na vanua e dodonu meda dau vakadodonutaki ira kina na gone, o ira na luveda, ena gauna era dau yalo ca kina, simply because they are exhibiting selfishness. Me kakua vakadua ni ra vakavulica ki na yalodra, ki na lomadra, na yalo ga ni nodra nanumi ira. Meda tiko vei ira na yalo ni nanuma tiko ni sega ni rawa ni soli, sega ni kena ibalebale ni sega ni rawa ni soli, baleta wale ga ni tiko na kena inaki. Ia, talei tiko vei keda ni da rogoca tiko, baleta keda na sega ni qarauna tiko na tina oqo, ena rogo tiko vei keda na lesoni ena siga vinaka nikua, ena noda lesoni na Tui ko Iapi. Au kaya tiko na ka oqo e dau yacovi ira ga na gone. Eda raica na ka e cakava na tui oqo, sa vaka e curumi koya tale ga na yalo oqo. Ni sa bese ni kana, sa vuki tani, sa sega ni via vosa vei na tina, e baleta wale ga ni bureitaki vei koya na ka ka maroroya voli o Nepoci ni a soli vua kei na nona kawa. Io, na taro e tiko vei keda, e tiko beka vei keda eso na yalo vakaIapi? Kau nanuma meu vukei keda ena mataka vinaka edai. Se e dau so na gauna e dau tu vei keda na yalo vakaIapi vaqo? Na yalo rarawa ni solisoli vei iko e dua na ka, na yalo ca ni ko bureitaki vei iko e dua na ka. Ko dau yalo bibi ka yalo ca beka ena so na gauna? Is your day ruined when you do not get what you want? E dau ca beka na noda siga ni bureitaki vei keda e dua na ka? E talei tu vei keda ni da rogo na leqa ni da sega ga ni dau ciqoma. Ka bibi tu kina na noda dau ciqoma meda marautaka ni sega ni soli vei keda e dua na ka ni tiko na kena inaki. Ia koya na tui oqo au kaya tiko, na tui oqo e tu vei koya na ka kece ga. E tu vei koya na tamata, tu vei koya na iyau. Ke sa sega ni solia na turaga oqo ko Nepoci na nona were ni vaini, e tu vei koya, he can build a better vineyard. Tu vei koya na tamata me ra cakacakataka tale e dua tale na vineyard levu. He can even buy another vineyard. Ia na leqa e tiko, sa sega tale ni raica o na tui ko Iapi. Ko sa toka ga nona raica toka ga. There is no other alternative e raica o koya. Ko sa raica toka ga na ka ga e toka vei Nepoci. Ka sa dredre sara vua. Ka vuqa na gauna dau dredre noda ciqoma ka marautaka e dua na ka. Ni yavutaki noda raica tiko ga me baleti keda ga. Na ka ga me baleti keda. Io, eda sa tiko e dua na tabagauna kau vakabauta e dau bolei kina na noda bula. Ka vuqa na gauna na ka da lako curuma tiko oqo, e sa da nanuma na tabagauna oqo, eda sa vinakata ga na ka eda kerea me soli. E sa rui bibi na noda raica ka kila na veika eda gadreva, ka sega ni tu vei keda, ka dau vakavuna na noda yalo ca. Sa rui bibi me kakua ni dau tiko kina na matada na yaloda, baleta na cava? Ena kauta ga mai vei iko na yalo ca ena veigauna kece. Kau nuitaka meda dau ciqoma me kakua vakadua ni na vakadukadukalitaka na yaloda, na lomada, na noda bula. E so na yalo ni sega ni soli vei keda na ka eda kerea. Io, ena gauna sa mai rarawa voli kina na tui oqo. Au kaya tiko na iVola Tabu e galu, e sega ni tukuna na iVola Tabu ni a tu vakataka ko Iapi na ka ena cakava. Tukuna na iVola Tabu, sa yalo ca, qai yalo bibi, mani vuki tani tu, sega ni via kana. Ia oqo na vanua sa qai raica kina na nona, raica na, koya na naba rua ni loma ni vuvale. O koya na marama na watina. O koya oqo sa qai plan-taka kece na ka kece. E davo na tui, e vagagalo na tui, e davo tu ena nona yalo ca kei na nona yalo rarawa. Rogoca na ka qai tukuna na kuini oqo, qai tukuna o koya, iko sega ni kila ni o iko na tui. Ia rogoca na ka qai tukuna na iVola Tabu. Kua ni ko leqataka, au na kauta mai, Au na cakava, au na vakalesui mai na were ni vaini qo vei iko. Sa qai cakacaka o naba rua ena loma ni vuvale. Galu voli na tui sa qai cakava na ka kece. O koya na marama oqo, sega ni kila na Kalou oqo, sa qai tuvakataka na ka me baleti Nepoci. Da rogoca tiko na lesoni ena mataka vinaka edai. Sa qai biuta o koya na ivola, sa qai digitaka o rau na vunica, o rau me ra lai beitaki Nepoci, me yacova sara na nona sa lai kacivi o Nepoci ka beitaki kina. Ena nona sega ni rokova na tui, ka sega ni kacivaki ni sega ni rokova na Kalou kei na tui. Lai basika kina na nona lai mate na turaga oqo. Io, rogoca na taro, e taro talei tiko vei au na tikina oqo. Na cava na nona reaction o na tui ko Iapi? Na cava e lako curuma o koya na gauna sa tukuni kina vua ni sa mate o Nepoci? Qo na vanua eda sa qai raica kina ni a sa tiko voli tale tiko ga ena yalo i Nepoci me mate, ena yalo i na tui o Iapi me mate na turaga oqo ko Nepoci. Da wilika na tikina e 16 ena noda lesoni nikua, kaya vei keda na iVolatabu: Ena gauna sa rogoca kina o koya, na kena vavalagi, Ahab arose to go down to the vineyard. O na gauna ga sa tukuna kina vua ko Jesepeli ni sa mate ko Nepoci, tu cake, lai taura na were ni vaini. Sega tale ni wawa na tui oqo. Sa tu sara ga, sega tale ni taroga o koya e mate vakacava, na cava e vakamatei kina o Nepoci. Sa tu cake sara ga o koya, sa gole sobu me lai taukena na were ni vaini ka buretaki vua ena imatai ni gauna. Ia da raica nikua, e sega ni kauwaitaka tale na tui ko Iapi na gaunisala e rawati kina na were oqo. Sega ni kauwaitaka o koya na cava e yaco vei Nepoci. Sega ni kauwaitaka tale ko koya. He is just happy to have his piece of property. Sega ni veikauwaitaka na nona tukuni mai ni sa mate ko Nepoci. Da qai vakasamataka. Sa rui bibi tiko vei keda na vakasama oqo, baleta qo na ka da na lako curuma, keda na sega ni ciqoma na ka e sega ni tiko vei keda, keda na sega ni ciqoma na Kalou oqo me vakamalumalumutaka na yaloda. Ena yaco e dua na gauna, ena vakayaloqaqataki keda, eda na yalo kaukauwa, ka na levu na ka da na cakava me vaka sara na ka e rau cakava o rau na veiwatini oqo. Ia kau vakabauta vei keda na mataka vinaka nikua, that we will not do whatever it, tukuna vei keda na iVolatabu, sa lai mate sara ga o Nepoci, e labati sara ga o Nepoci me rawati ga kina na were ni vaini oqo. Kau nuitaka ni da na sega ni cakava eso na ivakarau oya me mate na tamata, me vakalolomataki na tamata, ena vuku wale ga ni da vinakata me da rawata e dua na ka. Ia na taro vinakata meu tarogi keda kina na mataka vinaka nikua, but how far we will go to get away, eh, with what we want? Will we lie to get our way? Will we cheat to get what we want? What will we sacrifice? Eda na cakava beka eso na ka ca me da rawata ga kina na ka eda vinakata? So na gauna eda kaya, we claim to, because of our family. Ka vuqa vei keda ra vagataka tiko qo, baleta na noqu vuvale sa bula tiko kina, au na cakava qo, baleta sa bula tiko kina na noqu vuvale. E levu na gaunisala eda na muria. Ia au nuitaka vei keda, eda na muria tiko, da raica na ka e yaco vua na tui oqo. Ia na vuna duadua ga eda raica, the real reason is selfishness. And we want to get what we want. Ka sega ni rawa vakadua ni da ciqoma. And we don't care who hurts in the process. Eda sega ni veikauwaitaka o cei e mate, o cei e mavoa, ena kena caka na, meu rawata ga na ka au vinakata. Ka sega ni da cakitaka na veika e yaco, vuqa na ka e rawa ni da kaya. Ni levu na mate, levu era mavoa ena kena rawati eso na ka ka sega dodonu me rawati ena gaunisala butobuto. Ia na vakatulewa ca, veivakalolomataki ena lesoni, na gauna da wilika tiko na lesoni qo, e rarawa na yaloda. E rarawa na yaloda, au mada ga wilika tiko, e tuburi au na cudru, e tuburi au na rarawa. Niu raica e dua na turaga, e maroroya toka na nona raica toka na nona Kalou, e maroroya toka na ivotavota duadua ga a tataunaka na Kalou vei iratou na nona qase, e maroroya toka o koya. Ia sa ka ni rarawa ni da rogoca na veivakalolomataki e yaco ena gaunisala butobuto e rawati li mai kina vua. Sa rui vakaloloma. Kau nuitaka ni da na sega ni yacova ena noda raica tiko na veika e yaco vei Nepoci, kau kaya tiko na noda ulutaga, na noda valuta na bula ni kocokoco. Noda valuta na bula ni veivakalolomataki. Me vakarusai laivi na noda bula Me kakua ni dua vei keda, kakua ni dua na noda vuvale, me kakua ni dua na vanua e Viti me cakava, baleta na vanua oqo e nona na Kalou. Na vanua tale ga oqo sa vakatabui oti tu me nona na Kalou. Ka da nuitaka ni da na maroroya tiko ena yaca ga ni Kalou me vaka e kaya ko Nepoci, ena vuku ni yaca i Jiova au na sega ni solia na veika ka yalataki vei iratou na noqu qase, ka vaka kina au na maroroya tiko na iyau vinaka oqo. Eda qai rogoca e loma, e gauna sa mai yaco kina na tovo vakadomobula oqo. Ia au nanuma meu vukei keda. Na Kalou e rai tiko. Gaunisala butobuto e rawati kina, basika kina na mate vakaloloma vua na turaga o Nepoci. Vei keda na vakarorogo tiko mai, kevaka ko dau cakava tiko, kevaka ko cakava tiko, kevaka ko rawata tiko na ka e sega ni dodonu mo a taura ena gaunisala kaukauwa, rogoca tiko. Judgment is inevitable. Na Kalou oqo e raica tiko na ka yaco. Da rogoca tiko na noda lesoni nikua. Ena sega ni dua ena drobulataka na ka ko cakava, e kila vakavinaka tu na Kalou. Na itovo butobuto ko cakava ena kena rawati na veika e sega ni dodonu me a soqo vei iko, na Kalou e raica tiko ena mataka vinaka edai. Ka da wilika na veika vakadomobula e yaco. And no one will get away with his or her sins. God sees what you do. Na Kalou e raici iko vakavinaka tiko. E vosa na Kalou vei Ilaija, lako lai vosa vua na tiko Eapi ena veika yaco. Because of this injustice against Naboth. Lako lai vosa vua na tiko Eapi ena vakarau veivakalolomataki kei na veivakamatei e cakava kei na bula nei Eapi na nona vuvale. I will bring disaster to his family and his generation. Kau nuitaka vei keda na mataka vinaka edai, vei keda na vakarorogo tiko mai. Eda sega ni vinakata na noda kawa me ra na mate. Eda na sega ni vinakata na noda lewe ni vuvale me dua e lako curuma na dredre kei na mate dole ena lako oqo. Baleta e kaya na iVola Tabu, tukuna vei Eapi, ena muduki koso na tabaqase ena nona kawa. E talei ni da qai rogoca ni rai tiko na Kalou na vakarau veivakalolomataki e cakava. Qai tukuna o koya, na vanua ga ka mate kina ko Eapi, ena dramica tale ga na yagomu vata kei na watimu na koli, na vanua ga ka mate. Vei keda da vakarorogo tiko mai na mataka vinaka edai, na Kalou oqo e raici keda vakavinaka tiko. Na veivakatulewa kece, au sa bolei keda tiko na veivakatulewa oqo. Vei keda na loma ni matanitu, vei keda na loma ni lotu, vei keda na loma ni veivuvale, na vakatulewa au vinakata mo biuta nikua. Baleta e rawa ni vakatara na Kalou me tamuduka na bula, tamuduka eso na ilakolako, kevaka da cakava na veivakalolomataki levu oqo. Ko yaco vua na tui, ko yaco vua na turaga o Nepoti. Ia kau nuitaka au via biuta na vakasama levu oqo. Ena vakasama levu na nona vosa na Kalou vei Eparaama, vakaroti ira na luvemu, vakaroti ira na nomu mataqali, me ra kakua vodo, me ra tiko ga na sala i Jiova, ra cakava tiko ga na ivalavala dodonu, ka ra cakava tiko ga na vakatulewa dodonu. Au sa bolei keda tiko na veiliutaki ena loma ni lotu, na loma ni matanitu, ni da na vakaroti ira tiko. Vakaroti ira tiko, ira tiko na noda ruku ni lewa, me ra cakava ga na ivalavala dodonu, cakava na ivakatulewa dodonu. Baleta ke sega, ena rawa ni tau vei keda na ka vosa kina na qase o Ilaija, me tukuna, lako lai tukuna vei na tui ko Eapi, I will bring disaster to his family. Na mate ga ka mate ko Nepoci, ena mate vaka tale ga kina o iko kei na watimu. Na vanua ga ka dramica kina na koli na dra nei Nepoci, na vanua tale ga ena yaco me vaka kina. Kau nuitaka eda na sega ni dua me na mate na imate mate oya, ka sa veibibi kina na noda yadrava na tikina vinaka oqo. Io, au via kaya tiko, eda nanuma ni rawa ni da drotaka na noda ivalavala ca. Eda nanuma ni da vakamarautaki ira tu ga na tamata, nanuma tiko na Kalou e raica tiko na ka ko cakava. Ka levu na ka da cakava tiko oqo. Ka levu na gaunisala eda cakava, ena noda vinakata me da vakalomavinakataki ira na tamata, vakalomavinakataki ira na veiliutaki. Ia rogoci au vakavinaka sara ke ko vakarorogo tiko mai na mataka vinaka nikua. Na Kalou e raica vakavinaka tiko na ka ko cakava. Na yalo ko bucina kina na vakasama oqori, na nona vakararawataki, vakamavotaki kina eso mo rawata na ka ko vinakata, na Kalou e raica vakavinaka tiko ena mataka vinaka edai. Au sa bolei keda tiko ena mataka vinaka nikua, baleta na Kalou ena tiko ga na gauna ena vakasirova mai kina na nona lewa. Ena tiki voli mai na Lekutu, ena kena wase 32 na tikina e 23, rogoca na tikina oqo, au nanuma meu wilika vei keda. Ia kevaka kemuni sa sega ni kitaka vakakina, kevaka da na sega ni cakava tiko na ivalavala dodonu, kevaka da na sega ni bucina tiko na vakatulewa dodonu, rogoca na ka e tukuna na iVolatabu, raica, kemuni sa cala vei Jiova. Ia mo ni kila ena talevi kemuni na nomuni cala. Kena ibalebale, ena sega ni dua na ivalavala ca ena sega ni talevi. Ke ko vunitaka tiko, ko cakava tiko, ena talevi iko lesu mai ena nona gauna na Kalou, ena talevi iko kina na nomu ca. Ia kau nuitaka vei keda na mataka vinaka edai, eda na sega ni vinakata. E levu na ka da cakava tiko ena gauna vinaka oqo, nanuma tiko na Kalou e kila vakavinaka tiko. Ia na nomu ivalavala ga ena talevi iko tiko mai. Na nomu ivalavala vinaka ena talevi iko ga kina na Kalou. Ia na nomu ivalavala ca tale ga, kaya vei keda na iVolatabu, ena talevi iko tale ga na nomu ivalavala ca. Ni da raica na bula nei Nepoci, he is innocent. Da rogoca na iVolatabu. He had done everything deserving death. In fact, he died. E talei tiko da rogoca, e mai mate wale o koya. He died because he's trying to obey the Lord. E mai mate ko koya na nona maroroya wale ga na lewa ni Kalou. He did not want to sell his property because that was the command from his God. A na nona ivakaro na Kalou vei ira na nona qase me yaco mai vei koya, me maroroya tiko o koya na lewa ni Kalou oya. Ia oqo e sega ni ka vou vei keda na lotu vaKarisito. Vei keda da vakabauta na Kalou, oqo e sega ni ka vou vei keda. Eda na vakatotoga yani, eda sega ni rawa ni da kaya ni da galala ena ilakolako oqo. E vosataki na lotu, e vosataki na tamata ni Kalou. Ni da tu ena nona vakaro na Kalou me da maroroya, eda vosataki. Ia e sega ni ka vou. Ia au vinakata meu vakayaloqaqataki keda ena mataka vinaka nikua, meu vakayaloqaqataki keda. Na Kalou oqo e tiko oqo, ena maroroya tiko o koya na noda vakabauta. Kakua vakadua ni ko yalolailai, kakua vakadua ni ko suka i muri, ke sa yaco mai eso na vakatulewa me kau tani kina nomu maroroya na ivotavota ni Kalou, me vaka sara ga e maroroya toka o Nepoci. Dina mada ni kau tani kina na nona bula. Ia sega vakadua ni yali vua, ni kila o koya e dodonu me na mate, ena mate ga ni maroroya na nona ivakaro na Kalou. Ia da rogoca tiko nikua, e talei da rogoca. Ka vo na gauna eda dau taroga, e tiko e vei na Kalou ena gauna eda lako curuma tiko kina na dredre oqo? Where is God when we suffer for the sake of his message? Vei na Kalou? Kei keda na mataka vinaka edai, e sega ni dua ena dro bula rawa. Ni ko tiko, ni tiko na noda inuinui that God is a God of justice. God is a God of vengeance. Kaya vei keda ko Paula ena Roma na kena wase 12, 12: Iko sauma ga na ca kei na vinaka. Kakua ni sauma na ca kei na ca. Ke dua sa ca vei iko, e nona na Kalou. Ke dua e taura na ka e sega ni dodonu me taura vei iko, laiva vua na Kalou. Kau nuitaka ni da na ciqoma na tikina vinaka oqo. So na gauna e dau vakararawataka na yaloda, eda sa, we want to take it in our good hands. Rogoci au vakavinaka sara vei keda na mataka vinaka nikua. Oqori na nona ivalu na Kalou. Vei keda e Viti eda vakarorogo tiko na mataka vinaka edai, ke sa tauri na ka me baleti keda, oqori e nona na Kalou na ivalu. Nomu itavi o iko vata kei au, me daru masuta na Kalou oqo, daru vakavinavinaka tiko vua na Kalou, because he's a God of justice. His justice will come. Ena gauna e vinakata kina o koya, ena vakataucoko o koya na lewa vinaka oya. Ia da kurabuitaka na veika e yaco. Dina mada ni sa talai yani o Ilaija me lai vosa vua na tui ko Iapi. Tukuna vei keda na iVola Tabu ni Kalou oqo, ni o tui o Iapi e kila tale ga na Kalou oqo. Sa qai vuki ko koya na yalomalumalumu ena ka e cakava ko koya. Vakaisulutaga, sa qai vakatutusa ena mata ni Kalou. Dina mada ni da sega ni marautaka na ka e cakava koya vata kei Jesepeli na watina. Ia tukuna vei keda na iVola Tabu, sa qai vuki ko koya ena nona vakaraitaka vua na Kalou na cala levu e cakava. Vei keda na mataka vinaka nikua. Ia na cava eda rogoca? Eda rogoca ena mataka vinaka edai, na Kalou oqo qai ciqomi koya. This shows his loving, this compassionate God that we serve. Na yalololoma tu vua na Kalou oqo. Ena ca ni ka e cakava na tui oqo kei na marama na watina. Tukuna vei keda na iVola Tabu, ena gauna e vakatutusa kina ko Oiapi, sega vakadua ni vuki tani na Kalou. Qai tukuna vua, ena sega ni yaco vei iko Oiapi, ia ena qai tau na lewa oqo vei koya na watimu kei ira na nomu kawa, o ira na luvemu era na muri mai. Ia e veidusia vei keda na mataka vinaka edaidai, that God's great grace is revealed here. God will accept us back. Se mani vakacava sara na dukadukali ni noda bula, se mani vakacava sara na ca ni lomada, na ca ni yaloda, even when we make a mess out of our lives, God will still take us back. God allow us to start again with Him. E solia tiko na Kalou the second chance, na opportunity e solia vei keda. Se mani vakacava na veika vakadomobula, ke lai mate sara na tamata ena noda vakatulewa ca, nanuma tiko na Kalou oqo, ni ko tagi vua, sa na dina kina na ka vosa kina o koya. Tukuna vei keda na iVola Tabu, ka vosa ga, "Draw near to me and I will draw near to you." Ka dusia vei keda, oqo dodonu na itukutuku e dodonu meda marautaka. Se mani vakacava ni da toro voleka vua na Kalou, ena toro voleka mai vei keda o koya. Me vaka sara ga na ka e yaco vua na tui oqo o Oiapi. Ena gauna sa kila ko kina na cala levu e cakava, sa qai vakatutusa ko koya na mata ni Kalou. Sa qai vakasulutaga o koya ena yalo malumalumu. Sa qai cuva ko koya na mata ni Kalou. A cava eda qai rogoca? Na Kalou sa qai rogoca na nona masu. Sa qai talai Ilaija tale, lai tukuna vei Eapi ni sa rogoca na nona masu. Ia ena sega ni yaco vei koya na cudru oya, ia ena yaco vua na watina, ka na yaco tale ga vei iratou na luvena. Kena ibalebale e dusia tiko vei keda oqo dua na itukutuku marautaki vei keda. Kalou oqo e se solia tiko vei iko na gauna vinaka oqo ena nomu vakatusa, veivutunitaka na nomu bula. Se mani vakacava na vanua sa toka kina, na vakarau e toka kina na yalomu ena gauna vinaka oqo. Ni ko vakatusa ena mataka vinaka edai, na Kalou oqo sa tu vakarau me na ciqomi iko lesu. Ka sa veidusia vei keda ena mataka vinaka nikua that we must devote ourselves every day to God because of His love and compassion towards us. Kau biuta tiko oqo me veisiga kece me siga tiko ni noda vakatutusa. Me veisiga kece me siga tiko meda kakua, meda vuki tani mai na veika ga eda gadreva, ka da bulataka na ka e vinakata na Kalou. Ia our selfishness, qo duadua ga na noda raici keda ga, na noda nanumi keda ga, na noda nanumi ira ga na tu maliwai keda ga, na ka me baleti ira, na ka e vakavinaka vei ira, na ka ga oqo e rawa ni vakavuna na nona rarawataki keda na Kalou, ka rawa tale ga ni vakauta mai kina na mate na Kalou vei keda. Kevaka eda na sega ni qarauna vakavinaka. Eda raica na tiko ya. Da raica tale ga na marama na watina. O koya ka bukuverataka, eda qai kila vakavinaka na matemate ka mate kina, na ka ga e yalataka na Kalou ni na mate vaka kina, me vaka sara ga ka tu na vanua ga e ramica kina na kuli na dra ni leponi, ena yaco me vaka kina. Ia na matemate vakaloloma a mate kina na marama oqo, a yaco sara ga me vaka ga a vosa kina na Kalou. Vei keda na vakarorogo tiko mai na mataka vinaka edai, ni vakarorogo mai kina ia noda rogo vunau ena mataka vinaka nikua. Na Kalou se lomani iko tiko ena mataka vinaka edai. Ke iko beka o dau vakatulewa, ka tiko ena ruku ni vakatulewa, o vakamavotaka na yalo, o vakamavotaka na bula, o vakamavotaka beka e dua na gauna vinaka oqo, na gauna mo raica lesu na Kalou ka kerea na veivosoti kei na veivutuni ena mata ni Kalou. Baleta ke ko na sega ni qarauna, ke daru na sega ni qarauna na mataka vinaka edai, e rawa ni yaco tale ga vei kedaru na imatemate ka mate kina ko Jesepeli na marama, na ranadi vinaka oqo, tukuna vei keda ni a qai viritaki na loma ni vale, me yaco sara ga na ka sara ga ka yaco ga Nepoci, e yaco tale ga vua na marama oqo. Ia kau nuitaka vei keda na mataka vinaka nikua ni se solia tiko na gauna na Kalou. Kau nuitaka ni da na veivutunitaka ka da saumaki me da raica na lesu ni sala oqo ena nona rokovi na Kalou. Sa kena ibalebale vei keda, au vinakata meu tinia vei keda na mataka, stop living for self, start living for God. Sa rauta nomu raici iko tiko ga kei na ka ko vinakata. Sa rauta nomu vakania tiko ga na ka me baleti iko. Raica na Kalou oqo, ko na qai raici ira kina na wekamu. Ko na nomu raica tale ga na Kalou oqo, ko na qai raica kina o cei e dodonu mo qarava na ilakolako vinaka oqo. Ni ko raici iko tiko ga, ia o iko ga ko na qaravi iko tiko. O iko ga ko na vakamarautaki iko tiko. Raica na Kalou oqo, me rawa ni ko raici ira kina na wekamu, ka raici ira tale ga na vakaloloma, me ra vukei, me ra lomani ena veivakatulewa kece ko vakatulewa kina, me rawa ni rokovi ka dokai tiko kina na Kalou ena veigauna kece. Me rokovi ka dokai na Kalou ena rarama ni nona vosa eda vakaivotavota rawa kina ena mataka vinaka edai. Kerea meda sa gole vua na Kalou na masu. Keimami vakavinavinaka ki lomalagi, vakavinavinakataki kemuni na Kalou levu ena mataka vinaka edai. Na itukutuku ni bula keimami sa veiwasei tiko ga kina na mataka vinaka nikua. O ni kacivi keimami, o ni kaciva na tamata vakabauti kemuni, me vakaroti tiko na ca ni lakolako vinaka oqo, me vakaroti na bula, me ra ivalavala dodonu, ka me basika tiko na vakatulewa dodonu. Vinaka vakalevu na Kalou levu vei ira na vakarorogo tiko mai na mataka vinaka edai. Keimami nuitaka na Kalou levu na veika o ni vakavulica kina na vuvale nei Tui Koyapi, sa vakavulici tale tiko ga kina na yaloi keimami ena kena valuti na bula ni veivakalolomataki, na bula ni kocokoco, na bula ni nanumi koya ga. Keimami nuitaka na Kalou levu ni keimami na valuta na draki ni yalo oqo, me kakua ni tiko ena neimami vuvale, me kakua ni tiko ena vanua ko Viti, ni vanua oqo na vanua e sa soli oti mai nomuni. Vinaka vakalevu na Kalou levu na veitalai ena mataka vinaka nikua. Keimami nanuma tiko kina na bula ni veiliutaki ena loma ni matanitu, ena loma ni lotu, ena loma ni veikorokoro, ena veiyasana e Viti, ke tu beka eso na draki ni yalo vakayapi keimami rogoca ena mataka vinaka edai. Au sa tu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, me vakarusai laivi, me vakarusai laivi ena mataka vinaka edai. Vinaka vakalevu na yalo vou, na yalo ni veiciqomi. O ni ciqoma kina na bula nei Yapi, na bula ni vakatutusa. Na yalo ya sa i koya na yalo ni gadreva mo ni rokovi kina na veigauna kece. Ni vakatara na Yalomuni na Yalo Tabu me vosa ena vanua o Viti, me vosa vei keimami ena mataka vinaka edai, me kau tani na yalo e sega ni rokovi kina na nomuni lewa. Ka da raica tiko na Kalou levu, nona maroroya toka o Nepoci, na ivotavota o ni a solia vei ira na nona qase kei na nona kawa. E vosa kina ko koya, ena vuku i Jiova, ena yaca i Jiova, ena yaca ni Kalou bula o Jiova, au na maroroya, au na sega ni solia mo vakatara na meca me kauta na iyau a solia vei au na Kalou o Jiova. Sa i koya tale ga oqo na yaca keimami a tu kina ena mataka vinaka edai. Keimami na boletaka tiko ena yaca i Jisu, na yaca ni bula. Keimami na sega ni solia na ivotavota ka votai vei ira na neimami qase me bula kina na neimami kawa, na neimami vuvale, na neimami vanua. Ia mo ni vakarokorokotaki duadua tiko ga kina na Kalou levu. Oqori saka na neimami masu. Masu ni vakavinavinaka, na masu ni vakarokoroko, na masu ni vakabauta. Ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula e dina e duadua ga. Emeni. Emeni.